wadok cen boti, wapwoyi pi latinni wod Acholi Fearless Kilama ma ilwongo en ni otel lwakki ci obedo pe i kinwa ma lubbe ki miti kobedo tye botwa. Wakwayi ni imedde ki gwoko en ka ducu ka ma en woto iye, kit ma en tye bene latela, kony en wek otel lwakki i yo matir. Atikane ma lubbe ki mitini. Go tani bene i kom lutela luwote ma gibedo cok kwede wek in aye bene iti kwedgi. Go tani i kom pacone ki jo ducu ma gikwo i ode wek gubed ki tekcwiny pe gubed ki lworo kun gigen ni in itye ka wot kwedgi. Ki bene pi wan woko ducu ma wabino ka legi, wakwayi ni wek genwa pe orweny i kom in, pe wabedo ki par mapol, pien imiyo wan watye ka pako in, wangeyo bene ni in itimo gin aura botwa ma pore ki miti. Dong wan koni ka ilekowa idoko i paciwa, in igwokowa maber. In ibedo i paciwa, igwokwa ki i paciwa ma wacito iye kunnu. Wakwayo kony man ducu i nying Rwotwa Yecu Kricito. Amen. In bene nyuto twene ki i kan bota.